ជំរាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងនឹងរៀនអំពី phrasal verb burst out តើ burst out មានន័យដូចម្តេច burst out មានន័យថានិយាយអ្វីមួយភ្លាមៗឬក៏ចាប់ផ្ដើមធ្វើអ្វីមួយភ្លាមតើយើងទៅមើលឧទាហរណ៍ទាំងអស់គ្នាឧទាហរណ៍ទី1 Lena and John burst out laughing Lena ឈ្មោះ Lena and មានន័យថានឹង John មានន័យថាឈ្មោះ John burst out laughing មានន័យថាផ្ទុះសំណើចដូចសើចភ្លាម Lena and John burst out laughing Lena និង John ផ្ទុះសំណើច Lena and John burst out laughing Lena and John burst out laughing. Lena and John burst out laughing. តើយើងទៅមើលឧទាហរណ៍បន្ទាប់ Everyone burst out congratulations as she walked in. Everyone មានន័យថាមនុស្សគ្រប់គ្នា burst out ចាប់ផ្ដើមនិយាយថា congratulations មានន័យថាជួយអបអរសាទរផង as she walked in មានន័យថានៅពេលដែលនាងដើរចូល Everyone burst out congratulations as she walked in ម្នាក់បាននិយាយថាអបអរសាទរពេលដែលនាងដើរចូល Everyone burst out congratulations as she walked in. Everyone burst out congratulations as she walked in. Everyone burst out congratulations as she walked in. តើយើងទៅមើលឧទាហរណ៍បន្ទាប់ John burst out laughing as he listened to his friend's joke. John មានន័យថាឈ្មោះ John burst out laughing មានន័យថាផ្ទុះសំណើចឬក៏មានន័យថាសើចភ្លាម as មានន័យថាពេលនោះ he គាត់ listened មានន័យថាស្ដាប់ to his friend's joke មានន័យថាសំណើចរបស់ពួកម៉ាក់របស់គាត់ John burst out laughing as he listened to his friend's joke. John ផ្ទុះសំណើចនៅពេលដែលគាត់ស្ដាប់សំណើចមិត្តរបស់គាត់ John burst out laughing as he listened to his friend's joke. John burst out laughing as he listened to his friend's joke. John burst out laughing as he listened to his friend's joke. តើយើងទៅមើលឧទាហរណ៍បន្ទាប់ Lena burst out singing in the shower. Lena មានន័យថាឈ្មោះ Lena burst out singing មានន័យថាច្រៀងភ្លាម in the shower នៅពេលដែលនាងងូតទឹក Lena burst out singing in the shower មានន័យថានៅសុក Lena ច្រៀងម្នាក់ឯងនៅពេលដែលនាងងូតទឹក Lena burst out singing in the shower. តើយើងទៅមើលឧទាហរណ៍បន្ទាប់ My mother burst out crying at the funeral. My mother មានន័យថាម្ដាយរបស់ខ្ញុំ burst out crying មានន័យថាគាត់នៅសុកគាត់យំ at the funeral នៅឯបុណ្យខ្មោច
My mother burst out crying at the funeral មានន័យថាម្ដាយរបស់ខ្ញុំចាប់ផ្ដើមយំនៅឯបុណ្យខ្មោច My mother burst out crying at the funeral. My mother burst out crying at the funeral. My mother burst out crying at the funeral. តើឡើយទៅមើលឧទាហរណ៍បន្ទាប់ I love you, Lena suddenly burst out. I love you មានន័យថាខ្ញុំស្រឡាញ់អ្នក Lena គឺជាឈ្មោះរបស់ Nina suddenly burst out នៅភ្លាមៗនោះនាងបាននិយាយថា I love you, Lena suddenly burst out ដូចនៅសុកភ្លាមៗនោះ Lena បាននិយាយថាខ្ញុំស្រឡាញ់អ្នក I love you, Lena suddenly burst out. I love you, Lena suddenly burst out. I love you, Lena suddenly burst out. តើឡើយទៅមើលឧទាហរណ៍ចុងក្រោយរបស់យើង Why are you burst out laughing? Why are you មានន័យថាតើហេតុអ្វីបានជាអ្នក burst out laughing នៅសុកម្នាក់នឹងសើចខ្លួនឯង Why are you burst out laughing តើហេតុអ្វីបានជាអ្នកនៅសុកអស់សំណើច Why are you burst out laughing? Why are you burst out laughing? Why are you burst out laughing? មេរៀនរបស់យើងបានឈានមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយនាងខ្ញុំបាននៅឡានសូមអរគុណអ្នកទាំងអស់គ្នាដែលបានមករៀនភាសាអង់គ្លេសជាមួយនាងខ្ញុំសូមអរគុណសូមជួបគ្នានៅវគ្គក្រោយជម្រាបលាបាយ